Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wafika Mpumutu Dr. Dalitso Kabambe uende kukapeleka moni kwa mafumo Wesa toka
inside Dr. Dalitso Kabambe. President Sauta. Weta Kutabata. Weta Yenjebela. Dumulu Azimai. President wa Chinyamata, President wa Saopa, President wa Magamanda, President wa Chinyamata, Amalawi Baibali, Amalawi Wabazika, Wanatamuru, Ugo Munseru, Yabiyo Ugo Mkadali Kabate, Wapiga Muga, Ugo Mkadali Pingu mwakonzeka kucheza Dr. Dalitso Kabambe. Pingu mwakomeleza uhapo na Dr. Dalitso Kabambe. Chipa ya mama. UDM. Chokolatu. Mukupeka mpingu mwatopadi zona mwatopadi jimafuto alipani ndalama kwa hanga kwa nifupidi hapa tunapaswa kuwa shimanga hapa matuwa leo tumepa kuwa shimanga jipaza chani shimanga jabani shimanga jabola tumepa kuwa shimanga jipaza chani ya imukudilisha kuila shimanga tumepewa kuwa shimanga jipoza jani nduma wambu kana president Musa Dantawi mundu lolo kuna kwa mpingu mwapambo gogo charo tutapele pamalopano akulandireni gogo fikani kusanja kuno malandira president mmanja machikoko Zikomo kwambiri poyamba tipeleke ulemu kwa mafumu onse amene afika malo ano komanso tipeleke ulemu kwa president UDM amene ndi Dalitso Kabambe ndi komiti yawo yonse. Tipeleke ulemu kwa aliyense amene ofika malo ano, azimayi ndi azibambo. Ine ndilibe zolankhula zochuluka, ndatumiridwa ndi mafumu kuti ndilankhule komanso kulandira msonkhano. Andituma kuti UDM mukhale wamasuka, takulandirani kuno ndipo chitani msonkhano, alankhuleni anthu zofunika kuwauza zotakachite, popeza ife tiyenera kulandirani nonse nthawi ino imene aliyense wachipani chilichonse alugulitsa fundo zake kwa anthu. Tere ifeyo tikufuna kuti anthu awo akhalapa ape fundo zanu mwagulitse kuti tsiku lina pa 16 pa voti ikakugwereni zolankhula zambiri ife koma takulandirani. Chifukwa cha maamilewa ndikuti zikomo msonkhano siwanga koma takulandirani kwa mpingo kuno kuti khalani wamasuka. Zikomo kwambiri tsogolera. Manja majifumu zikomo kwambiri. Pana president
tingoperekapo ena atayamakia wandiapatsira gogo afumu kuti kwa iwo amene atayamakia apite kwa gogo akatenge makia amenewo. Ziko mukwambiri takulandirani bwana president kuno koma simunaende sonokha ulemu inu mlangizi wankulu kwa bwana president Honorable Ixoma, ulemu kwa ina regional governor tu ole mgezeka Rashidi Pili, ulemu kwa director Amai Emile India, director wa Chinyamata Aaron Chuoza, Amai Ndabambo, komanso tawala magogo amene tili na mati ya mpira kuno pengi ya mpira mwapi osana ndaula nayo ndi mpepo kunja kumpepo tamtikire ntchito mano chipagala pa mama mufuna ali osatima ngacho nchepo mama ngapi 1 PK1 ipepelele ife ayutemu tilindi mdalitso mwaona pepe jabira mbale msone zoti mdalitso ulipati motoko zebandito mdandani. Amen bwana president antu wapepa zimavuta amene kukumana nawo amanduza ina ndimacheza nawo agogopompano achikulira akunduza kuti mwana wanga olofea pieces tikulepera okula kusamba kumene sikuvuta masuku ano tikumango tikapisa mmati basi karubatizo mulisopo Ufresh bwana akuti akulepera kuti angagule Ufresh pano wafika pa 1000 enkantu ikunama bwana pali zambiri zimene ticheze ndi anthu awa kwa amadu amafuna kuti akuoneni lero mucheze nawo masoni maso mundilole pano ndipetope kudze nkuyabwe mnyamata wofuta kulera mwana wanu akulampheni ndikukuya mwana chipatela mwamba UTM chokola tete chifukwa nthawi ndilekezewa amenepo. Ndipereka ulemu kwa inu bwana president amene muli chiyembekezo cha Malawi. Ulemu magogo nonse amene mwabwera pano. Ulemu inu advisor president bwana Ixoma. Yena nawasanzanga district ya Kosuyese ulemu wanu. Bwana kunaokuta kulandirani. Ife eni wako jewa tikati mundu lalandira mkumadzi mukonawo. Mwalandiridwa chinthu china chimene ndimafuna ndilenchonera kuti poyamba ndifuna ndichokere patali ndithokoze Kamuzubanda anagwira ntchito yatamandika kwambiri kuthana ndi ndali kodi Atsamunda analimba mtima ndikufana kodi tinachoka pamenepo panangabwera Bakiri Muluzi analimba sukari kodi kunoku kudela kuti ikudziko la Malawi kumana kodi sezi zinachitika kumesana watu amene angalipule kumafuta amene kumana nawo azachuma amene tumati likakhala nthawi zonse kumakhala tukona ndi njala tikuvutika alipo anthu ena angonena kuti kumafunsa kwauza kuti muli bwanji bwana amavomera kuti ndili bwino nkumanyadira mu mtima mwawo kumakangochoka nkufika pena pakapeza tsigumu kuti akule apise mtumba alibe ndalama mkapena amazinikira wonde amphawi sabwana ali ndimafuna kuti chani zikufunika inuyo kulima mtima mukalima mtima zina zake tisintha musamalole kugwiritsidwa ntchito molakwika muzindoti tisindire mdziko la Malawi tikupana kuti koma kuti mukafuna kusintha zinthu zabwino tiyeni mulimbe mtima akanakhala Kamuzu osalima mtima ndifuna kuzeni ena ani mwina bwezi pano kulibe koma Kamuzu analimba mtima kulimana na Atsamunda na imene charu kuna ali polisi kuna alibe sina alipo miyala suri yabwera mapani miyala alani wetenecha ina alipo koma Kamuzu analimba mtima kuti Amalawi yawa ineyo ndiwafera lakini nalala alimatima ngendu fulana kuti Dr. Kabambe naye wabwera kunena kuti mavula amene mwana wa zachumawa ine ndithana nawo mukapita pandalama inu mukaone pali Kabambe kalundu wake ndikuliyo kodi
alipa kupanki amena mwana kuli ndalama zitere izi zitere karunda kindu bikodi ndi mwana weni wachikawo chino chapakati apolokoza mwana wasinyo abayani anena eka tokota kabambi tukupane kuti mawuya wandima akondo nena kuti undakakuza kuti khala bwino wano pakukonera palibe atona mang'ono kuza khala bwino Jadi, kalau nggak kupira kusukuru, kalau nggak kwenda modal. Siapa yang nggak Malawi wali nulo, apa yang mesti niangana? Nggak simu naje mesti, kalau cuma yang sini naje, sikufunika disinde. Bwana adukaduka na mafulo siana. Alikuwa musango wana chonchi, amiri ya baba makona njala hapa. Musango dela. Mukatofika mamalo, ukona nkalamba, nyumba mene muli marenda, kalamba zuruga, kumango ni fi, kumamira, mutatwale nyumbamo, marenda asipa. Rauri, kasaba ngono, kumariwa, sabarani. Bwana ruhuri, taroba, mugona tulenda ula kukamu. Kulenda ula kusikiza kuri, zintu, sisi kuna Malawi muno. Musamalele, mutakuwa ndani, mkumaya migira, kuri siri mwino, wali siri mwino yai. Abayanga, kulima ntima, kumatandiza, kuri siri na hage, umesa mtendele. Tukupane kodi. Muntu wadasi, siri sasata tubaleki kwere, mperegesa. Pia ina Malawi, sinaporele kwa daiso kagambe. Sifoni ekayo, amenanga ni twase mavura meruwa na waja lukoni. Asa juma, wemko winu, aga kalamuto. Tikunena kuri, wasa muse kama kalangari mano. Kwa walege pema kuchana kila mucha, ikubise. Kera mkubisa waso kaya lukoni. Gari pema kuri gari mariga kitamba kumakubisa. Dama sonde kalawujo. Wana, anduwasewa kuri mtu mwana ukome, kudenda hula. Hakuna apema wana kone kushedwa. Wana, ino ni mutwali bantima. Amene mwali bantima kuri mawambela Malawi mafutu. Ambea unaitani, amene mugambula, ngaba lewanu. Uchu mena mbali mantinje, suri la guti nila bana. Mena mugande galamu, mena mugande la, ukawa presidenti, watu wana la Malawi. Ambea unaitani la Malawi. Manja. Opa. Nina urosa opa, osa pogeti. Osa poka, osa tupeti. Osa topa. Osa poka. Toka kondikani ya Malawi. Kinama bila konkuno kutiko. Yeti zikira sonanda ziko na tuome. Yeti kamfuzo nate kwa na choke, asa choke. Ino ndakwa mpimu. Sanduza ni ndakwa mpimu. Hata kwa na choke, asa choke. Hebu tutange fursa kusuri. Ile ni bangu wa fursa. Kusonge bangu wa kumbolo wa matutumao. Akumbolo mwetu wa matutumao. Akumbolo mbinja la tibo ni la Malawi. Ndiye kawino, ndiye mkana. Apostle wali hapa. Ya yuko mkaoka. Atukani jo chine takunja. Sana dole pano. Tutaki tuwa kisazi sangala. Mduele kawino. Ndiye pempe. Alijo kama na watu Chief Taiwani Rashidi Bibi tunakuambia nyumbani zuri mwambie hani Afrika Buntunda UTA Sogolola tu Osawopa Mekezeka ino president kutoka na 16 September Dr. Daliso Kabambe Manjabo Ago watu inu advisor president Oma so amai India Azma indazba ina nchito yanga kumazuro kuno ndio chepa pambi amene pwe bwana antu awa akamati pamene akufuna amve kodi mpulumusi ucha amanena ucha ndio amene baba ndio amene yitu mpulumusi amene anga mpulumusi zigolino tokera pa 16 September di DK
Anthu ava mukamaona pamene pani maganizo kodi tikachoka pano kunyumba ndikadya chiyani? Anyamata ali apawo nja business, ma business yawena anachoka. Chimene akuyembekeza wena ndinu DK kuti pa 16 September mukhale sokole waziko lino mutomboke. Mana potiso tukayima tena pasi tisachedwe tingwapempha bwana ikidoma kuti akuimiseni kuti bwana mutinde fundo Chipengera mamba ndeni tokoze kwambiri ngale zamasiku anazipata mzalikaja president akabwera apawa koyamba kuona mtsogoleri omafika pafupi ndi wanthu. Kachiwiri president wali pa mavuto aomboleni anyamatawa zintchito ziwasowa wali apawa wapansi sukulu akulephera kupita makolo akulephera kugula makopi akulephera kuwachetsa anthu kugula chimanga chinakwera zambiri pomoyo pawo zasita feterezanso anakwera mtengo muwaganizire mafumu awali apa wa president amalandira kanswalala muwaganizire kochepa kutalitali sikunakwera ifakula Central Region tikakafula njuchi ikakulu yumatani ndeima zikabereka wana ife ayute mzikufula kukumbazo zidye wana muka kutikanda Malawi nakomboleni nja ndeya atinanitezekeza mbili zokamba anthu awa ayakuleni kukaloma zina aoneza chilendo kumaso mafumu ndupempeni iye ndisachita kampeni yoto uyu ndiwako chikawo chapakati temweyo muone zina ife tikachoka pano vachikoko atu anthu onsewa makama kwa pamano ndafotokozereni njira yofuna kuchita anthu ali asakhale akapolo kwa munthu akhale akapolo kwa Mulungu kumwamba. Ndikuchira ndikuendera moyo mutemo ndimupamene amadziwa chuma madigiri amene ndira saubuzaya anakanira kwa udigiri achuma kuti malayimuno atokoloinonse mwamala pamikokoza kwambiri muwaendera president wakasaputikirizani tikatenda president akachita mawishosto akati program muendere mose ndakapira atinesi kunipenda inuyo mukukurisha chimani sitodondo kwa presidentia ne atimaingasi namukokoza kwambiri kuno owalandira president mongo akudalitseni apresident ayi UTA
FM. Sokolato. Choyamba ndithokoze mafumu onse muli pano ulemu wanu mafumu athu. Ndithokoze advisor anga auma muli pano, regional governor, director amayi tonse aku region, aku district, aku constituency, komanso ulemu waukulu kwa ife tonse amayi ndi abambo moni nonse. Muli bwanji? Andanzanga kumansi ulemu wanu nonse ulemu wanu. Bambo wanga anachokera kunchewu, anakwera muno mulilongo ali Kanyamata kachisodzera. Mayi anga anali namwali nawonso anachokera ku Tyolo, anabwera mulilongo ali Kanamwali Kamawere. Anthu awiriwa anapezana muno mulilongwe, anakwatirana muno mulilongwe. Ine ndi chipatso chawo. Munthu ukabadwira ku Malawi kwanu ndikuti? Munthu ukabadwira ku Lilongwe kwanu ndikuti? Aseno pachani. Ndife apachimali nundine. Achimwene anga anakwatira paseri apa. Moti akasama chokera timati kwa mpingo kuseri kwa magrosaleko. Ndikume kuna kwatira akasa achimwene anga. Chotero ananga ena akamanena kwawo amanena kuno kwa mpingo. Chotero aseno pachani. Ndimakhala ndikubwera ndipo ndimabwera ukachitika maliro ndimaukwate zina zotero kungoti simandidziwa chifukwa sinali president wa UTM nthawi imeneyo. Pano ndabwera ngati president wa UTM ndi chifukwa chake mukundidziwano tsopano mwachuchuchu ngati m'bale wanu. Ine skulu zanga zonse ndaphunzira kuno ku Lilongwe. Degree yanga yoyamba inali degree ichamati agriculture economics. Zapana chuma muzaulimi. Tingaukonze bwanji ulimi ukhale wotipatsa phindu ndi kumapeza ndalama zambiri. Ndakapanga imeneyo ku Bunda College muno mu Lilongwe. Ine akazanga akuno ku Lilongwe. Ndinakwatira kuno ku Lilongwe, ndili ndi ana atatu kwawo ndi kuno ku Lilongwe. Chotero ine ngwa kuno. Nyumba yathu ili pa mtunda apo kuno ku Lilongwe. Munda wathu uli paseri apa kuno kwa mpingo. Chotero ine ndine m'bale wanu aseno pachani. Aseno pakwawo. Ndendakondwa kuti ndili pakati pa abale anga ndipo mabwera mawu nyinji chotere kudzamvera maganizo a m'bale wanu. Ine mnyamata wanu wa muno timati kwa mmudzi. Mnyamata wanu wa mmudzi. Aseno pachani. Aseno pakwawo. Mu 2020 achakwera amati akupanga kampeni. Anatilonjeza kuti tizidya katatu. Ndani dzulo wadya katatu? Amene wadya katatu dzulo ndani? Mu 2020 achakwera adawalonjeza anyamata a dziko lino kuti achinyamata mudzapeza ntchito. Ndani wapeza ntchito pano? Mu 2020 achakwera adawalonjeza Malawi alimi kuno kwa mpingo timalima kwambiri. Achakwera adawalonjeza Malawi kukhala kuno kwa mpingo alimi kuti fetereza azidzagula 4,000 nkanthu nkache. Amene akugula fetereza 4,000 nkanthu ache ndani? Achakwera mu 2020 adalonjeza amabizinesi kuti mitengo ya zinthu idzatsika komanso mipamba adzapatsidwa ngongole za nifi. Walandira ngongole za nifi pano ndani? Achakwera abodza eti? Abusa abodza eti? Abusa abodza eti? Zinthu zakwera mtengo. Ndizona
zinthu zakwera mtengo ndizona zakwera mtengo ndikachula chinthu chimene chakwera mtengocho muvomera kuti chakwera mtengo ndiyambe kutchula chimanga chakudya chovala matranspoti chilichonse chakwera ndi ndani ifeyo tidavotera achakwera mu 2020 achakwera tidavotera mu 2020 zona eti ndiye lero tisanduka aphunzitsi achakwera tachonga achakwera tidavotera mu 2020 tachonge tsopano eti tikale tonse aphunzitsi tachonga achakwera malikisi 10 kwa 10 koda achakwera tapatsa 10 kwa 10 tapatsa 8 kwa 10 tapatsa 5 kwa 10 tapatsa 3 kwa 10 tapatsa chana chakwera tapatsa chana chakwera tapatsa chana chakwera kodini mukavotera munthu wa 0 pa 10 mukavotera munthu wa 0 pa 10 pa nyumba munthu akalephera ntchito mmantani pa business munthu akalephera ntchito mmantani achakwera atana achakwera atana achakwera ubwino wa democracy ngonena kuti pa zaka 5 zilizonse timaunika amene adindo agwirira ntchito ngati adindo agwira bwino ntchito timafoteranso apitirire koma ngati sanagwira ntchito kwa timatani ndipo timachotsa kupyolera pa ballot ndi yamphamvu kwambiri ndi imene timayikira azitsogoleri komanso ndi imene timachotsera azitsogoleri ngati azitsogoleriwo sanagwire bwino ntchito yawo imene timayembekezera chotero masankho akubwera apa 16 September ndi masankho ofunikira kwambiri ndifuna ndilankhule ndinu abale anga akuno kwa Mpengo masankho apa 16 September ndi masankho ofunikira kwambiri mu 2020 mmene achakwera malo a mboma Federeza anali pa 18,000 kwacha zona eti lero Federeza wafika 159,000 kwacha zona Federeza wachoka pa 18,000 kwacha kufika 159,000 kwacha mukapanga masamu ndiye kuti Federezayo wakwera by 844%. Mukawapatsanso mpando achakwera kachiwiri muzaka 5 zina zikubwerazo Federeza akakwera mmene wakwerera muzaka 5 za mbuyo 1,000 kwacha amene asatipa chifukwa cha kusowa kwa zakudya anthu ena mu 2020 mbewu ya chimanga 10 kgs inali 16,000 kwacha lero mbewu ya chimanga 10 kgs yafika 134,000 kwacha mbewu ya chimanga ija yakwera mtengo ndi pafupi 800%. mbewu ya chimanga iyi achakwera apa zaka zina 5 mbewu ya chimanga ija ikwera ifika 500,000 kwacha amene akwanitse kugula zimenezo ndani ndiye tikakanika kugula mbewu ya chimanga tikakanika kugula Federeza zotsatira zake amene akhale nchakudya ndani adi magiso anatseka achakera satipa anthu samwatemiki anyamata ambiri lero ntchito sakuzipeza akumangoyenda ena achinyamata akuti kukwatiranso sakwatira chifukwa amudyetsa chani mwana wa inu wake ntchito sizikupezeka muzaka 5 za achakwerazi achinyamata sanapeze ntchito akuvutika muzaka 5 zina zikubwerazi achinyamatawo sapeza ntchito akhala akudandaulabe anyamatawo asamwatemiki
sazipa nyamatawa chakwera atipa business ambiri mabusiness awalowa pansi atsika kwambiri chifukwa chakukwera kwa mitengo akukanikanso kupeza mipamba ngongole sakupezipeza ngakhale pang'ono achakwera tikangowapanso saka zina 5 amabusiness onse avutika kwambiri sapeza mipamba mabusiness awo atsekatseka amabusiness amatemiki sazipa mabusinesi. Chotero masango hapa 16 Septemba ni masango ofunikira kwambiri mukavote mwanzeru tikavote mwanzeru tikavote kuti anyamatatu apeze ntchito tikavote kuti ife tikwanitse kugula fetereza ndi kumadya tikavote kuti ana athu apite m'masukulu abwino tikavote kuti umoyo wathu ukhale wabwino. Chotero ndikumemeni pa 16 Septemba musakavotera anthu abodza iyayi amati namiza mbuyomu koma sanakwaniritse malonjezano awo mukavotere ifa UTM chifukwa ena wataona abwera komanso apita atisiya pa umphawi ndi mavuto monga mnatisiramo mukavotere UTM tidzapanga zinthu zinayi izi. Choyamba ifa UTM tikalowa mboma tidzakonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhale mchimake. Ena akuwuzani kale kuti ndine Dr. Dalitso Kabambe. Dr. Dalitso Kabambe udokotala waine siwa kuti mukadwala litsipa ndikupatseni panado kuti muchire iyayi. Udokotala waine ndionera kuti chuma cha dziko chikasokonekera chuma cha dziko chikadwala udokotala waine mmene amapangira ndi madokotala akuchipatala kupirano likadwala akuchiritseni ine udokotala wanga chuma cha dziko chikadwala tichikonze ndi kuchichiritsa chikhale bwino ndicholinga kuti mitengo ya zinthu dzikolo itsike. Chotero ifa UTM tikalowa mboma choyamba chimene tipange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ena akuwuzani ndine ndinali governor wa Reserve Bank ya Malawi mu nthawi yapita mukatulutsa ndalama yanuyo mukayang'ana pansipo kumanja kwanuko pamalembedwa mawu kuti governor ndiye governor uja amasayinirapo pa ndalamapo ndiye mona ndinasayina motere mmene apanga chonchi ameneyo ndili kapena Dalitso ndiye ndinasayina Kabambe mwana wanu akuno mutulutse ndalama yanuyo muione ndikasayina ndali ine. Ndiye kuti ndikhale gavana wa Reserve Bank ya Malawi chinali chifukwa chona kuti ine naphunzira zachuma ndi chitukuko naphunzira zachuma ndi chitukuko. Ntchito ya gavana wa Reserve Bank ya Malawi ndikuonetsetsa kuti mitengo ya zinthu m'dziko ndiyokhazikika munayigwira bwino ndili ndi apita tikalowa mboma ifa UTM tionetsetsa kuti ndalama ya dziko lino yakhazikika chuma cha dziko lino chakhazikika. Chotero mitengo ya zinthu idzatsika. Mtengo wa fetereza akoko ndikulonjezeni sudzadutsa 50,000 kwacha ifa UTM tikalowa mboma tidzautsitsa sudzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Chachiwiri tipezapanga ifa UTM munthawi ya malemu apingwa Mutharika ine ndamene nali budget director wawo nali mkulu wa zachuma unduna wa zachuma. Ntchito yanga kunali kukasaka ndalama ndikudzika mu ntchito za boma munthawi ya malemu apingwa Mutharika. Programu imodzi timayipatsa ndalama nthawi imeneyi inali afetereza subsidy program. Chotero ifa UTM tikalowa mboma mwezi wa mawa uno mukatika pa mpando programu ya fetereza subsidy program ija tiyambiranso. Ndiye mbali na fetereza watsika mtengo sakudutsa 50,000 kwacha mbali natayambiranso fetereza subsidy program tingapanga nthawi ya malemu apingo tidzalimbikitsanso ulimi wa mtherera tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za ulimi wa mtherera ndicholinga kumene tili ndi madzi tapatse anthu masolar pump matredo pump
tilimbikitse ulimi wa nthirira tizilima kawiri kapena katatu. Tikapanga motero mbali na fetereza watsika mtengo, mbali na tambi fetereza subsidy program, mbali na kulimbikitsa ulimi wa nthirira, zonsezi zidzathandiza tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Ngokwe zidaliko munthu amalima apingwa mtalikazya zibwererenso. Tikapanga zimenezo tidzamba kudya katatu. Chonde mukavotere UTM. Chachiwiri chimene tidzapange ifa UTM tikalowa mboma ndiye chokhazikitsa mafakitare amadera. Tidzakhazikitse mafakitare amadera kuno kwa Mpingu. Pambali polima chimanga timalimanso mtedza kunoko, timalimanso soya ndi zina zambiri. Tidzakhazikitse mafakitare kuno kwa Mpingu. Mafakitare odzigula mtedza kwa alimi ndikumapanga mafuta, adzigula soya kwa alimi ndikumapanga mafuta. Mafakitare amenewa achinyamata inu mukapeza ntchito mafakitare amenewa. Chotera chinyamata inu mukavotera UTM chifukwa idzabweretsa mafakitare amene inu mukagwireko ntchito mafakitare amenewa. Chachitatu chimene ifa UTM tidzapange, tidzakonzanso mitengo ya fodya. Mukapita ku auction kwathu kukanengo, fodya amagulitsa mwina amatigula pa $1, $2 ndi masenti ake, pamene pomba pa Zambia pa fodya amagulidwa $6 per kilo. Mitengo yabwino kwambiri. Ifa UTM tikalowa mboma tikayitanitsa mitengo yabwino yokumene kucha ku Zambia ikhalenso m'misika yathu yakuno. Ndicho linga choti fodya wathu tizigulitsa pa mtengo wabwino. Chotero mukavotera UTM ibweretse mitengo yabwino ya fodya m'misika yathu. Chocha chinayi, ifa UTM tidzatsegula migodi madera osiyanasiyana. Chotero tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Ndicho linga chonena kuti mmalo moti tikagwira ntchito migodi yakunja tizigwira ntchito migodi yako kuno ku Malawi. Chotero achinyamata akonzekerani, ena inu mukagwira ntchito migodi yako kuno ku Malawi tikayitsekula mudzapeza ntchito kumeneko. Chotero achinyamata ambiri konzekani, ifa UTM tikalowa mboma mupeza mwayi okagwira ntchito migodi yathu yakuno ku Malawi. Chotsiriza, ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku ntchito za makonsolo. Ndicho linga chonena kuti makonsolo akhale ndalama zokwanira zogwirira ntchito zotumikira Malawi. Chotero ndi ndalama imeneyi adzakonzera misewu yabwino, adzakonzera masukulu abwino, adzakonzera zipatala zabwino, adzabweretsa madzi m'madera, adzabweretsa magetsi m'madera. Tikavotera UTM ndicho linga chonena kuti madzi ndi magetsi abwere ku nyumba zambiri m'madera wathu. Chotero pa 16 September ndikumemanya Malawi anzanga, abale anga kuno kwa Mpingo, tiye tikavote mwanzeru, tikavotere UTM. Tikavotera UTM tidzakonza chuma cha dziko lino chidzakhale mchimake, mitengo ya zinthu idzatsike. Mukavotera UTM fetereza tidzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Mukavotera UTM tidzayambiranso fetereza subsidy program ija. Mukavotera UTM tidzayika mafactories amadera omagula zinthu kwa alimi pa mitengo yabwino ndikumadzikonza. Mukavotera UTM mtengo wa fodya ku misika yathu udzafika $6 per kilo. Mukavotera UTM tidzakonzanso ntchito za misewu, za misika, za madzi, za masukulu, za zipatala, zonse tizazikonza bwinobwino. Chotero tikavotere UTM. Ndikuthokozeni kwambiri. Pa 6 September mukalowa ballot box mukayang'ane nkhope imeneyi, mukayang'ane nkhope imeneyi, mukayang'ane dzina limeneli, mukayang'ane logo imeneyi ya UTM. Inu mukangoti chani? Mukangoti chani? Kapena mukangoti chani? Kapena mukangoti chani?
zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni chifukwa munabwera takumana taonana tachezera limodzi. Zikomo kwambiri mafumu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.